Maiv Muas, koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob Xeev Nyab tuaj. Koj nyob Xeev Nyab los? Koj yog xeem dab tsi os? Kuv yog xeem Hmoob Lauj. Koj yog xeem Hmoob Lauj los? Koj hu li cas no? Kuv hu Maiv Muas no tab sis xeem Hmoob Lauj. Tej tug kuj xav tias kuv yog Hmoob Muas no tab sis qhov tseeb tiag kuv yog Hmoob Lauj na. Koj yog Hmoob Lauj yom? Zoo siab tau paub koj nawb. Koj tuaj no, koj tuaj ua dab tsi no? Kuv tuaj ua movie ua nas. Ua movie ua nas los? Koj tuaj ua rau leej twg? Ua tuaj rau kuv txiv thiab Paj Ncees Tooj nkawd. Los? Zoo siab os, hnub no tau ntsib koj nawb. Zoo siab ib yam. Koj yuav tuaj thaum twg koj mam mus tsev? Tsis paub li. Tsis paub li los? Nyob mus li los xyov tes tsis paub li os. Puas yog? Ces lwm hnub los saib peb na. Twb pom nej no ces mam los. Twb los pom peb tsev li no lawm, lwm hnub ho los saib peb os. Zoo siab hnub no tau ntsib Maiv Muas na. Maiv Muas nyob Xeev Nyab na. Tus no nws tuaj ua neem rau Khuv Xim thiab Paj Ncees Tooj nkawd. Tsis tau noog koj es koj muaj tsawg xyoo los? Kuv muaj 17 xyoo os. Koj muaj 17 xyoo los? Koj niam thiab koj txiv hu li cas? Kuv niam hu li Maiv Kos Hawj no, ho kuv yawm hu Tooj Yeeb Lauj no. Los, zoo siab ua tsaug nawb. Ua tsaug ntau ntau os. Nyob zoo os me ntxhais, koj nyob qhov twg tuaj? Koj nyob Xeev Nyab puas yog? Koj yog xeem dab tsi os? Koj yog xeem Hmoob Xyooj. Koj hu li cas no? Puas yog? Koj tuaj ntawm no koj cov pab xeem tuaj ua dab tsi os? Los, zoo siab os tau paub koj nawb. Tus me ntxhais, Maiv, koj nyob qhov twg tuaj thiab os? Hle koj lub kaus mom, qhia seb koj nyob qhov twg tuaj. Txaj muag los? Koj txaj muag los? Tsis txaj li os. Koj twb yog peb cov thiab ne. Qhia seb koj nyob qhov twg tuaj, seb koj niam koj txiv hu li cas los? Tsis teb li yom, tus me ab ntxhais no txaj txaj muag na. Tus no yog, tus neeg ej no yog tuaj ua movie rau Khuv Xim nkawd, tuaj ua kuv tus neeg ej na, ua kuv tus ntxhais na. Tuaj ua kuv tus ntxhais. Zoo siab hnub no tau ntsib neb na. Ua tsaug me ntxhais. Ua tsaug ntau ntau na. Nws ua tau neem zoo saib kawg thiab ua tau neem tu siab kawg na. Leej twg pom no ho pab caum caum thiab na. Yog hais tias tsis muaj Nkauj See ces wb twb tsis tau tsev nyob. Ua li koj xwb ntag tsis liab li. Thaij duab xwb. Haib tas tas. Thaij saib xwb. Ntsia pem no zoo na. Maiv Nyiaj ntsia pem no. Ok. Noj mov nplej tshiab lawm hnub no. Peb tuaj noj mov nplej tshiab tom Maiv Neeb no na. Maiv Neeb ua mov nplej tshiab rau peb noj. Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no Maiv Neeb ua mov nplej tshiab, peb tuaj koom Maiv Neeb na. Ub, tuaj mus tsi? Yuav tuaj mus yos thaij neem no. Ub, nej tuaj mus thaij neem deb kawg yom. Tab tom yos tuaj mus thaij neem. Nej tuaj mus deb mus no, nej tuaj mus thaij neem tsi?